Shalom, horas madihita saluhuna. Puriani tuhata, pukautama permingguota. Ari las niroha dosa darion dihuriata di sadok portibion, ima ari parningotan di ari hananai ni Tuhan Yesus Kristus tu banua gijang. Nungasun ulaona, ima ulaon na sinuru ni amanat tuibana. Nunga di pasahat tuibana nasahwaso di banua gijang, dohot na ditanon. Nuaeng manai maibana tu siamun ni debata amanai paradehon inganan tuaka na porsia di ibana. Atong tapatibul maibana Tuhan na marsangapi marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia na tumapalangit do tanoon. Amen. Songonodo di do Tuhani, bahenok kudo sogo namonangi rap dohot au hudul di habang saki, songonau namonangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Haleluya. Yang mahita ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan sai pargogoi mahami makaporsiai anakmu na sasadai si pangulu hami namanai tu surgo asa huparrohon hami roha banua gijang mar hite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehita.
Tangihon hamuma patik ni debata di pesta ari hanana ini Tuhan Yesus sadarion. Ima sian Hosea biduonom ayat 3. Songonon madidok. Say manada mahita, say ringgas mahita mangyahi parbinotoan di Jehovah. Tudoson buhasiang ari dohot sitong ni habibisarna. Jala say narodo ibana songon udan tuhita, songon udan nene nama mornohi tanoi. Ima sahatna atong rak mangidugogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pergugui manghami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Mari demaita. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pergugun naso hatu dosan. Sitopa nasa na adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Aka nahu ulahami marhite sian pangalausion nami di patimu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami naroai. Naksian pakatayon nami na soture. Rodi panguloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo na uhum hami ala ni dosa nami i. Alay na tarsol-sol bagi dohami nuaing ala ni i. Asi maroham dihami ali di bata nami. Perdengan bahasa jala para si roha doho. Ala ni anak haolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Say sama dosa nami saluhut na. Jala suruh matondi perbadia tu rohanami be. Asa terbain hami mangului ho. Di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabesa hatami tuhanguluan na sorasuda. Na pinar bagabagam di akan na porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Adongdo dihita situa ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbaini bana do panguluhon. Ro di ujung na. Aka nasadok ro di debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong. Asa ditangyakon na sida. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Marede mahita.
pistel di pesta Ari Hananai ni Tuhan Yesus sadarion, ima na tersurat di Heber bidu 12, mamukamay sianaya sada sahat rodi onom. Di baheni nang hitape, ala nasaitorop ni sitidangi humalia kita, tapi akoma nasa napasoraton ro di dosa nagirgir makaliangi, jala marbenget ni roha mahita marlojong tubagasan paraloan na socod di joluta. Paingot-ingot tamuma ibana na patawot-tawoton paraloan si songoni do pakibana sian akka si pardosa asa unang marnaloja hamu unang madate to dimuna. Nunga lupa hamu di pangapulon na hinatahon na tuhamu ala anak kamu ay ninna do ali anaha unak tuis roham di pangajarion ni Tuhani jala unak komadele jupa di picako. Ido sahatna martua doaka na tumangihon hatan di debata jala naupeopsa. Amin. Marede maita. Tidak koma haporsiautai songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatudosan na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nesesadei ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siaton di porbadia andorak suabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni selatus nama teterpajal doibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mengulu diari patuluhon na manai tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatudusani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia jala adong sadauria na badia
Huria hatopan nyala Kristen akan abadia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai namandok, mula mengulus sogot daging nyala naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Purian itu hata, songon sunggul-sunggul dihita sadarion ima, sadarion saud do dipatupa huria pelayanan tu 52 halak nama katidakon hapor siaon, dohot na terdidi tu halak tu sahalak sian nasida. Duk sidung ulaun ni laus dipatupa dua non ulaun nabadia. Songon ima sunggul-sunggul tu hita di bagasan sadarion. Marede mahita laus tapapunguma pelian sada A dohot sada B. Tuhan Yesus
Dame ni debatana sumurung sian saluhuk naroha. Imana mangaramo hati-hati dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Nangamang hahaang di pinaribot. Kita na marsaur doa yang dibagas joroon. Songoni nang diaka dongan narap itu nang marsaur siang ganup bagas tabi. Hatan itu hata mamakulingi hita ganup. Di minggu manang pesta parningotan ari hananay itu hatta Yesus sadarion. Imasyan evangelium ni si Yohanes biduonom mamukas yan ayat ono pulu rodi ayat ono pulu tolu manak mata payhutihut songono ma hatana. Satorok masyan akka sisyanna naubigi sa mandok. Hatana kasardoi isi pabigi-bigi alai di botu Yesus ma di bagasan rohana nau marmungut-mungut akka sisyanna siala hatai jadi didok ma tunasida tungalani ido hamu targasip behana ma angku ido muda anak ni jolmai manaik tuinganan dahian todi ido na panguduhon dang marguna anggo dagini akahata naung hatahot tuhamu tod didoi dohot hanguluan olak nima sahakna marpangatusio do marhaporsiaon dua padokan na masih tupahan dadaholan masih rai-rainan halak namar pangatusion laos di sido adong nakpos ni rohana taringo di ni idana doho naso ni idana pe di bagasan haporsiaon hurian itu hatta molo tajahan akik parjolo turpukot songgok doroha asa torok masyan akka sisyanna naubigi sama dok hata nakasar dui isi pabigi-bigi sia sisyanna madok molo tardok sisia berarti ngai kum na burjudo tu guruna. Alai sisian ni Yesus sendiri madok hatana kasar doi isi pabigi-bigi. Ternyata kamang do inang di latar belakang diturpukon manang di lalau nyari ditamui itu hatta Yesus do 5.000 halak marhiti 5 roti do 2 ikan. Alani saya siludu akan atorop melujungi madapot tu Yesus. Dilului do ibana tu tao do tu bariba ni tao. Ujungna jupang manasida di Kapernaum. Las makatai do Tuhan Yesus. Didok tuna Tuhan Yesus di biduonom ayat 25 songonon. Jadi dung jupang nasida ibana di bariba ni tawi ninna nasida mamad do ibana guru sadihari do horoto son. Oma kenyataan hidupnya karena menghutu Yesus hati hai. Diluba dia itu hatta Yesus dan alamar haporsiaon alaya sadapot si panganon perdagingon. Asa busur pamatangna. Dan ala nyojar ni haporsiaon. Ujungnya dia lu si Yesus di ayat 26 27 biduos songonon. Dunginin na Yesus ma mangalusi nasida. Tutusi tutudo na hudohot tuhamu. Dilului hamu piau dada ala naung dapok rohamuna tadai. Tung ala naung dapok rohamuna tadai. Tung ala ni nabu surido hamu namangan roti i. Unang masih panganon na olo salpu ulahamu. Alay si panganon namian rodi hanguluan na saliling-liling na nanaing lehonon ni anak ni jolmai tuhamu. Ay ibana do di hati dakon amai debata om madasarna ujung nagabi do Yesus ma moloman na napinangamunay sa Jehovah dui ala dihaporsiay na sida si Musa na mga lehoni uju di perdalanan siya Mesir to kanan lobi sanido pinanaing lehonon na marhita Yesus gabi do Yesus ma naktuna sida do roti hanguluani
Ahu do roti hanguluani. Jala roti na mangulu. Natuat sian Bandua Gijangi. Manangisi na mangan roti on. Ido na mangulu sa liling na. Ya roti silehon ki bayan hanguluan ni Portibyon. Ima dagiku. Jala ro kata daging disiga bisa dipikiri akka natoropido. Akala Jahudi. Jala las marmungu na sida. Wah magabi mangatud daging na. Nahira mangajari kanibal dumang nada. Romo sisisian na madok. Hata nakasar doi. Isi pa bigi-bigi. Amanginang markite trupukon neng dohonon na. Neng masama pangatusion do tapor siaon. Moloduk tardok sisian di Tuhan ta Jesus. Iku masa nasongonon. Unang masongon na di trupukon. Ay molo tajaha di jolo di trupukon na masa. Lan maak kasisiani manudal ko ni bana ola ni. Dang bedi dongani nasida ibana. Wah. Kijam ningol yet Wah mo nang mulo sisiat naman ang murid dari tinggal hok kita songoni. Tang di gohari manangakay siya sisianon. Alay alani i disukut Tuhan ta Jesus ma sisean na 12 songonon di ayat 17 uduk ni ayat 16 di biduot tong. Dungi di do Jesus ma madok na 12 datung dohot tamu nang lao. Gabe dialusi si Simon Petrus maibana. Tungi sima hamilao ali Tuhan dihodo hata hanguluan si saliling-liling na yudi titu ayat ono pulusia jalanunga ho kaporsiai jala hutadahami hodo nabadiai debata. Om maalus ni si Petrus sada sian si sean na 12. Nah tapi di ujung na mesti didok Jesus do tu nasida. Dungi didok Yesus matu nasida nin nama da 12 dohamu naung hupiliti. Hape sada siak kamu gabe sibulis. Si Judas anak si Simon halak Iskariotido nanidok narisi. Ai ido nama jehehon ibana muse. Sada sian na 12 do ibana. Jadi halak Yahudi natardok dak sisian di Tuhan ta Jesus. Do natardok sisian di Tuhan ta Jesus. Mahol do mangatusi padohan di Tuhan Jesus. Au do roti hanguluani. Bahkan marsual do nasida. Berdebat do nasida. Alan i saulak ngai mangihutot terpukon. Halak manaksisean na marpangatusioni. Dohot na marhaporsiauni. Unang ma na parjolo dileai Tuhan ta Jesus. Unang ma dileai Tuhan ta Jesus. Jadi ternyata dang dia barit sisiani dohot hitan waing. Bodo di tonga-tonga ni ngulut torap kita dohot dongata. Saya burju hitai daun. Saya labok pakulikta. Alay bodo topu ta jehehon nang dongatai. Bodo tahatai dongata di balian. Alay dongata na makataya palaipe. Bodo tong hata-atai dung pitor lao ibana. Ima bakko ni jolma. Bakko ni jolma naso satia. Bakko ni jolma naso hot di bagasak kolong. Marhite turpukon halak ng marpangatusion na porsiay. Unang ma di jehehon Tuhan na. Ino na binukana di turpukon. Napaduahon halak na marhaporsyaon mendahok na marpangatusioni na yang mamampu mamereng daw tujolo. Seorang yang visioner. Adidok tuat ta Jesus do tunasida di natargasip ak kasisian nai tung alani ido hamu tergasip behana ma anggo idomu anak ni jolmai manaik pinganan nahian. Jadi dibuat do ak kasisian itu pangatusion na lebih tumibo. Nung nga didahamu na masa no aing dingulumuna ya rasongoni do labatanna. Narap do ado tamu marsipangano do hamu. Lobi siani naik pasahatokku dingulumu.
Alai gari nang rap do pehita, rap au do tamu, gari di jehok kamu dak porsia. Boha malam hupa boa nama naik do au tuban wagijang. Jadi do nekona akan porsiai naing memiliki cara pandang na lebih luas. Di sarana song kita noaing. Nga mangulu hidak kamang. Di portibi persatok kinanon. Mangat dohita. Minum dohita. Alay buha. Buhay do naik tabereng di balik ni ngulut taon. Daw balgas yan namasa na tajaloon. Patupaw ni Jehovah di ngulut ta. Kita mah mangalu si gano. Kita mah. Ay marujung gong ngulut taon. Manang holat tapi kiri. Holat di portibio do ngulut ta. Daong amang inang. Portibi na mangilas, portibi parsatokinan, gari disipe rodo tuhat tayo mga radot ita. Rodo ibana, sumiyahon ko sana, nang nguluna. Idoban na didok, au do roti, hanguluan ni. Taingot do ujumangan, diborongin na perpudi. Di na naik terpajal nama tuhat tayo. Dibuat ibana maroti di ponggoli ma. Dung jolo ditangyakon. Ido ibana buat tamu dagiku dui. Nani lehot tuha matian humokopamu. Bahin hasesaan di dosa muna. Imana mangaramoti jalan apa hotor rohamuna. Marhapor siaon. Asa dihamu hanguluan. Nasora sudah. Ido nasai dibae molo di pelayanan perjamuan kudus. Jala songoni di napasahaton angguri. Buat tamu jala inupamu siani. Mudar kudui nani usehon. Humok kopamu bahin hasesani dosa muna. Imana mangaramoti jalan apa hot roham. Marhapor siaon. Asa dihamu anguluan. Nasora sudah. Baik kamu masongoni. Bahin perningotam muna diau. Diulahon-ulahon na badia. Mangaton roti perpadana doh anggur perpadanan. Ima sikka ni pamatang ni Kristus. Ala ni hatai gabe taingot Kristus nang mangulu makokopita di bagasan dosa. Jadi mungkin agak ada perbedaan molosian dongata gereja Katolik. Molo nasida memahami bahwa roti dan anggur itu benar-benar tubuh dan darah Kristus. Alayang go di Protestan didokmai ajaran kosubstansiasi. Kosubstansiasi. Hataido na manahapon. Pabuwa marhite roti ng anggur na pinangad do na ni inumi. Nung nga ditobos Kristus itaw marhite pamatang ng mudarna. Kaya songoni maperbedaan na otik. Jadi nang gabi roti benar-benar jadi pamatang ni Kristus. Manang angguri. Alay marhite na mga ton roti do angguri, do marhite hata na sinahaponi, tahilalama, amang balgani pakpanubusiyon ni Jesus di ngolukku. Pola ko sana di lehon, pamatang na, mudar na di usehon, holang ala di dosakku na bulunon. Ngolodung dosa di pemahaman na songoni, berarti atu sama, dang alang asin ni rohan itu kani. Dakula dingulutta parsatok kinanonak kamang do inang. Toho dilihat do hitamangan marabit. Dilihod do akka ulautta. Alay tong do disarihon ngulutta na manottongi. Ido tadda hamonangan. Molomate pe Jesus di dolok Golgata. Saigo do iko brengod dohot pananongon na. Jala saigo doi dohot nahehe ibana siyan namate. Jala saigo doi dohot nanako ibana tuban wagijang. Ido ban na dido Apostol Paulus. Ayang gohola dina tersilang ido tahapor siai. Jesusi. Mariswanggo. Ay halak na dipajalkon mana dipersilakon. Tudos doi itu halak perdosa. Alayang go Jesusi. Dang ala di dosana.
dipajalhon. Tohodo mate ibana alay talu do hamatiani. Talu do sibolis. Hehe do ibana. Nakok may ibana tu Banua Gijang mangaradi inganan dihita. Alani saulak ngai halak damar pangatusion dohot namar hapor siauni beringot tadu dau 70. Molohumo sahitan waeng dilehot Tuhani margelok kita palauti molo masa sahit sipata gali kita jala sehat tita gabe tiar panailita gabe bohita mangulaw lauta amangin ang marhiti hananay ni Tuhat tajison nang dohonon na daw ubalgas yani hanguluan na saliling nilileng na alay na ikon atusat tadui di hanguluat ta si saunari na ikon haporsiat tadui di hanguluat ta si saunari sahat dui tuhita tujuluanon ima panatapani dang masabi na majehehot Tuhani dang masabi na mangitsahi ibana songon na niulan yak kahanggi na di jolo ni turpukon direhe yak kahanggi na do Jesus jala disuru ibana ikon nakok tu pesta parlape-lapean laman patudu mahwasom di sina jadi akka sisean akka halak Jahudi doho nang haanggi na pe doho do mangarehe ibana inangamang unang madisihita di dia do naing ma dina patuluhonon dia mana patuluhon dung masa na masai dung lan akasisiani manudali ibana manangdang didongani bi Jesus disukut Tuhan Yesus masisian nai jala odo nak sukut-sukut tuhita sadarion datung dohot kamu naing lao datung dohot to inang amang naing lao datung dohot to alepat dita silitongan naing lao manudal kon Jesusi dia lusi si Simon Petrus ma di jolo ni turpukon tuktui si mahami lao ali Tuhan di hodo hata hanguluan si saliling-liling na jalanung ngahuwa porsiai jala hutadahami hodo nabadia ni debata ikot sahad dan tok tusod kamang do inang sahad suku-sukunot tuhita alusat tamasongon alus di Simon Petruson tuktui si mahami lao ali Tuhan di hodo hata hanguluan si saliling-liling na nung ngahuwa porsiai jala hutadahami hodo nabadia ni debata molo sarupa rohita mangalusi songo si Petrusonak kamang do inang dakkolan seremonial manang acara ibadah sabingbe ulaotta di pesta hananay itu atta Jesus on alay nunga ubagas ubidang jala humot lamhot hapor siyaw tay dang mangulu hita anggo sota tadda ianggo sota hapor siyay ianggo sota hati dakon Jesus hanguluan si saleleng nileleng na ibana do roti hanguluan ni ibana do nang mangalehon mudarna sumeahod dirina tuhita kamang doho inang jadi go barat do ranang dingolutta ngulwadong halak namar kolong ni rohat hita nung nga dihaholongi hita do dinggan isara di naturas tagadup taingok bema jenuaeng bo harus sikapta tunasida mulai met au mulai met tamu mulai met kita dirawat dihaholongi diparabiti diparulosi jala dileo si panganot tadi bagasak kolong dakkoladuk sorak kita siap bortia pehita dihaholongi natorasta terlungubi dainang Jesus tuhat taipe songonido ko baranda sumarihon ngulut tagano nung nga dihaholongi hita siap bortian
songo pajowon na di piga-piga halak na posona. Di padan na rubi doho di padan na baru. Nung nga dihaholong ihita. Buhado hita menikapi. Marhite diturpukon naing dohonon na hulakon. Unak tajeheho Jesusi. Lam takas matarida hanguluani. Daw tujolo dinaptajalo hanguluan ng nuaing. Tahatidak kong maibana. Hanguluan si salileng nileleng nai. Jala tahapor siyay may dibagasang nguluta. Ngolosong onido akamang do inang marasiro hamahita mulak tu bagas tabi. Di pesta parningotan hananay ito hatta Jesus manuguton. Lam tabba madihita gugu. Lam tabba madihita pangatusion. Daw maholso doh akaw ngutungut so namasa na diturpukon. Balik sa lam las marohatta. Mardame hita sa luhut na. Mardame hita tu dirita. Mardame hita tu dongata. Mardame hita di tongatongan ni keluarga. Mardame hita di tongatongan ni kurian itu hatta. Ay parsaorata o bason. Gobaran ni parsaora doh ang luas sa liling nililing na. Sa ulak nai. Dingoluta parsaoran na terbatason. Nung nga dihaolong itu kaniho amang inang haang di pinaribot. Naktujulu anon. Dihaolong idoho toktong. Disarihod dongulum. Dipargugui doho. Pasu-pasuon na doon yung tangan nagpinikiran ni Roham. Asal iyas Roham. Pasahaton. Sudi ngulum tuadopan na. Ay namang radi narikot dihitaod do. Ibana. Ubahen manaik tu banua gijang. Jalan na ngonang dohi tarap do ibana manaluhon dusai las marohatta. Amen martangiang mahita. Ali Jahuba mauliati rohanami diho. Kubigihami do akkanatoropi madakot toko ala ni si panganon. Ubigihami do sisiyami nadohot mangarei ho madje ko. Alay naing matutu marpangatu siyok kami. Jala marhapor siyaon daw maungutum. Waktu si hami ma nung ngadiramoti ho hami dingudu parsatok kinanon. Naramotam mo do hami dingudu na manoktongi. Jala naik tutu maralus sami. Ay hodo hanguluan sa liling nililing na songon alus ni si Petrusi. Padaw makaholso siyang ngulunamibi. Siyan amanami inanamion haang gipinaribot na pungu di bagat joromon noaing. Do siyan amanami inanami haang gipinaribot narak marsaor kami noaing di parmingguanon siyan inganan na sidabi. Pasu-pasu masaluhuk na ruas di Huriamon. Ramoti Tuhan. Diak kana marsahit ho manamad daoni. Secara khusus buaron nami do Pak Juli tu ho. Di minggu na salpu. Dina kecelakaan. Lasubuhi mangulaw-law na sa sonari. Pahipas ma ibana. Naposom doy huwetok kami. Nakpe tardok dak sa porsyaw kami. Alay diulaon na ng holong na di patuduhod do. Marhubas di Huriamon. Peak go na posomino ang dibagas na. Dao ni matuhan. Marhiti aka kepedulian. Dohot sada ni roha ni hamion. Songor ruas na paralado ni Huriam. Adi tonga-tonga ni Huriamod do imana mangula da mangulu. Jalaikod di tonga-tonga ni Huriamod do ibana marhaipason. Dohot marlas ni roha. Songoni manang akka ruas di Huriam di nganan na maragami. Pahipas matuhan. Sakka na marsak apulammu. Akka nagali parguguammu. Sudi akka yanakon namin na meti. Sa hatu tangammu Tuhan ajari malasida. Marbisuk. Akka yanakon na biar midaho. Marholong ni roha. Tuganup hami jolma. Pargugui mahami parhalado ni Huriam. Iring-iring kami Tuhan di tonga-tonga ni keterbatasan kami.
unang loas sami marpangucadean holan tu diri nami sabing, say homa pangalualuan nami. Dalan nami manugunugu ruas di huriam lam jonok tu holam marapor siaon. Pasu-pasu akka manami inanami perhalado di huriaon. Keluargana ulaon na akka sihirimon na tu homa ho pasahat kami. Atong ali Jahoba di namardumu sirak kami sebagai joromod di manuguton. Pataro masudi ruas di huriamon. Tu ganup ulaon nang inganan nasidas sadarion. Songon iman kami ramoti toktong. Pos dorohanami Tuhan nak kuriamon. Doh program na pasu-pasu ommu. Di bagasan Yesus Kristus parholongi. Martangiang jala mauliate di ho Tuhan. Siala na pinaluam sinesam dosa nami. Mariti Jesus nang monang manaluhon hamatean jala sadarion hupestahok kami ibana nang manaik tu banua gijang mangarade inganan di hami mauliate mariho. Amin. Uhut kita papungu pelean na paduahon mared jemaah kita. Yesus Raja Murni
Sa jongjok tauduti ayat palimahon. Sahap mapilihan to tuadu pani di bata martangi yang mahita ali di bata amanami na di Banua Gijang ho do haroroan di saluhut silehon-lehon na dingga do nasa ulibasa na mauli utus hupasahat nami masyan na nilehon mito hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutsus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asahu parasya kami pilihanon pati bulok kerajaumu di tonga-tonga ni huriam doh di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami gudang ni sila olehom mito hami. Asalam girgir kami madok mauleate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu Banua Gijang nahudul di siamun di debata hasangapon dohot hamuliaw madiho rodi saliling nililingna namarlas ni roha dohami nuaing alanang monakko jala di babakit di batahu gabi raja di atas di saluhut halongangat dosudi dalammu ay di patutoruho dirim tutoru ni saluhut alay gabi tumimbo hosian sasudi jala maruli goar asalopit saluhut ulu nitot laho marsobat tuho jalaganup pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliati marohanami tuho alanang diukapo dalan tu Banua Gijang gabe situa ni malipo namangod diho kami tu debata sai pasu-pasu mahuriam namaringan adope di hasianganon pai mamarpungu hami tu labungmu say pasauk mabagabagam tuak kasuruammu lehot tu nasida sahala dohot hagugus ya Banua Gijang asa marmulia guarmu di Portibion saya jari maaka partohona di huriam asa hobar tu lomoni roham aka aturan pamit cangon dohot panugunuguon nani atur honda sida di huriam say gonggomi jala paretai mahuriam di tano patak nang diparserakan asalam rarat jala monang huriami lehon habis tarad sian Banua Gijang tuaka iduk nami tuaka padita guru dohot tuaka situa asalam maraturan huriam di tanoon sai pajongjong harajaumu di bagasan rohanami asa marhiras di roha kami mangului doh mangutoko pahok marohanami tuho asa huati dako kami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami sai paiyam mahatam dohot dame di bagasan huriam asa huingot tami dada hasiang anon inganan nami ala di Banua Gijang di labung mido sai ramoti ma namanggonggomi hami do raja do suruanna pinabakina lehot tu nasida hapistaran sian Banua Gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangului paretam pasu-pasu masaluhuk perpunguan ni ala Kristen sai ho madongan nasida juppa marpungu di gereja di persikolaan nakpe di bagas nabi selam lokang siak kami dosa doh sudi napasoratok kami di hasianganon asalam malungu kami
paimahon harohom mangalap hami tulabung ni amai. Amen. Ali amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magawarmu. Say ro maharajaumu. Say sauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluas siapa hari. Sesa madusa nami. Songo panesa nami di dusa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togio tu pangunjunan. Palu amahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodakot Tuhan di batama bohina tuho jala hasi marohana midaho. Di dopakot Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaor pemadamena tutodim.